Бүлүгө олорор жени туттуу тетимирде. Ударыстыбаттан көрүлөр программалары ордук өрү суңуар сытар нэхелектор хото туханалдар. Бир сылгар тотунан 2-3 саңа жежендерден Александра Хабычарова капсир. Эбед вунне уэрэр бихи хада сайды кэленерэр дир кене тыл бетерэне агуон түрдіскаргар хылжар ытыкыр жағас білігін толор хачылы лах жиэга олорор. Жиэ саңа уала ах байыл тутан жэндэп беттер. Онан Евдокия Григорьевна оғылырынан сеннерінен бирге күннете жиэ исулетігер көмө сүбэхит болар. Этім бүкур вардығы арадия истерейіндерін арадия лағышы. Шүтті азыланиян уэрэн көтін жатақсы. Элбэх олақ жекерген Христина Егор Ивановтар тынны әрге жейлеріттен сәтеніне ғыға көхін, саңа сылы саңа жейлеқ көрсі бүттер. Оны оға кейін ететер сетеміне қолбаму жей сыла аға, кейінгі қуанға үчігей бөғі. Онтон тұтуы қасаме сылы бұға барда, ол күрдігі кетігінші 15 сыла қасағаланан, үхіз сылығар селеге жәсетті. Толору качылылак, душтак, туалеттак, суунар сирдак, аңа жерлер бар болулар үчүгэй. Жөтө олокпут, ИРИС программага капсамыт, 1,2 млн көрүлүндө. Эмникитин, жебитин толору качылылак кыныкпутун баарыбыт, душ, туалет, истиренемесинда. Бирден бир топ сагай тутуулак, толору качылылак жерлер кенники кемиңе тээсиригер да бар болулар. Ол курдук жерлерге тууланмыт программаларга кирен элбэх ыл субсидияны туханына. Онтон торой күлекке, уан сылтан беттех, уан күет саңа жендейді. Александра Хабычарова, Саха телевидениеде. Bülü.